Yawng a lu ai nhtoi rai u ga, ngu rai na, yawng hpe shawng nnan shakam ai hku re. Dai ni, anhte online hku rai na, nawku daw jau nga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang a mungga hku rai na, garan kachyan na matu ahkaw ahkang ahkying aten hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai. Anhte dai ni rau sha Karai Kasang a mungga hpe e, chyawm mi sawn sumru na matu, Chyum daw hpe shawng hti na re. Yawshu laika, daw kaba 4, daw kaji 21 kaw na 22 du hkra. Bai Yawshu gaw Israela kashu kasha ni hpe, htawng hpang prat e nanhte a kashu kasha ni gaw, nlung ndai ni gaw hpa re ai i, nga nna kanu kawa hpe san yang, nanhte gaw Israela masha ni Yawdan hka hpe hkarang majing na zawn rap wa ai rai ma ai, ngu nna shanhte hpe hkai dan na rai myit dai. Dai ni, anhte Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, anhte a matu myit dum shangun ai mabyin ngu ai ga baw hte e, Karai Kasang a mungga hpe rau sha anhte chyawm mi sawn sumru sa wa ga. Dai ni anhte masha yawng gaw tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte galoi mung myit dum nga ai, myit dum taw nga ai mabyin ni, anhte a asak hkrung lam hta hkrum katup ai, hkrum yu ai, anhte masha chyu sha rai nga ai. Dai hta e, anhte a matu n bung ai ladaw ni amyu myu hta na, ga shadawn, kaji ai aten hta mung, anhte kaji ai zawn rai na, anhte a asak hkrung lam a matu, anhte n mai malap ai mabyin ni dai ni anhte nga ai zawn, kun dinghku hta mung, anhte kanu kawa, kahpu kanau, jinghku jingyu ni hte, dai ni anhte lapran hta e, malap ai, malap lu ai mabyin ni mung, dai ni anhte hta nga ai. Bai rai na, anhte makam masham lam hte seng na rai yang mung, dai ni anhte Karai Kasang hpe e, anhte gara aten kaw na, dai ni anhte shi a mungga hpe na lu ai, anhte kamsham wa ai. Bai rai na, dai ni anhte kyu hpyi ai hta e, anhte mahtai lu ai lam ni, n-gun atsam lu ai lam ni, law law mung, dai ni anhte a makam masham hku rai na mung, mahkrum tup dai ni anhte law law lu ai ni chyu sha rai nga ai. Bai buga hpung hte seng na, nawku hpung hte seng na mung, anhte ndai hpe myit yu ai shaloi, anhte yawng hta, ndai nawku hpung kaw e shang lawm ai a majaw, anhte hta e, ndai kanawn masum ai lam, anhte chye ging chye mai ai lam ni law law hpe e, anhte hkum hkra ai, anhte hkam la lu ai lam ni mung, dai ni anhte law law nga ai. Bai tinang hte kanawn masum ai, manaw manang hte seng na rai yang mung, dai ni anhte hta e, malap n lu ai, malap n mai ai lam ni, dai ni anhte law law nga ai. Manang ni a tsawra myit hpe e hkam la lu ai majaw, grai kabu ai. O, shanhte grai chye tsawra nga a hka, masha hpe grai chye karum nga a hka, ngu rai na, anhte a myit masin kata hta e, manang ni hte seng nna, shanhte a kaja lam, kasi la mai ai lam ni hpe, dai ni anhte mung, law law ndai hta e, hkum hkra lam mabyin ni mung, anhte yawng kaw nga na re. Bai dai ni anhte mungdan hta e byin ai mabyin masa ni kaw mung hkan rai na, ga shadawn, dai ni anhte nkau mi, ya, lai wa sai aten hta e, anhte mungdan hta galai shai wa ai lam ni byin ai shaloi, anhte yawng gaw, ka, ngai gaw gara hku rai na, dai shaloi ngai dai kaw shang lawm ai. Dai kaw shang lawm ai majaw, ngai gara hku rai na, ndai hpe e, ngai hkrum katup wa ai, ngu ai, tinang tsun dan na mabyin ni law law nga ai zawn, ya dai ni anhte ndai covid ana zingri, ndai hku grai saw nga aten hta mung, ngai gaw gara hku rai na ngai shang lawm taw ai, gara hku rai na ngai shang lawm lu ai, dai hku shang lawm ai shaloi e, gara hku mahkrum matup dai ni anhte mu lu ai, ngu ai lam ni hpe, tinang tsun dan na mabyin ni, dai ni anhte masha hta e, yawng hta n bung ai lam ni anhte tsun dan na matu law law nga ai rai nga ai. Dai ni ndai mabyin lam ni hpe e, anhte myit yu ai shaloi, nkau gaw anhte a matu grai rai na, n-gun lu shangun ai, bai rai na, anhte hpe kabu shangun ai, masha hpe grau rai na, anhte chye tsawra na matu, mai kaja lam law law galaw na matu, anhte a matu kaja lam law law dai ni anhte hkum hkra ai zawn, nkau mabyin ni rai yang gaw, dai ni anhte ni hpe e, kaya jahkrum ai, anhte hpe e myit daw shangun ai, anhte hpe e myit hkyi lit li shangun ai lam ni law law mung, dai ni anhte hkum hkra lai wa na re. Dai ni hpe yu ai shaloi, dai ni anhte gaw ndai mabyin ni kaw na, dai ni anhte hta e kaja ai lam ni, anhte hta e ndai kaw na, anhte a matu ndai n-gun n lu na zawn e, lam ni ndai mabyin ni kaw na, dai ni anhte law law gara hku rai na, ndai hpe e, anhte mai kaja hku rai na, anhte dum taw nga ai, gara hku rai na, anhte ndai hpe htang taw nga ai, ngu ai lam gaw, anhte a matu grau rai na, ahkyak ai lam rai nga ai. Mi ya hti lai mat wa ai, Chyum laika, Chyum daw na, ndai ni, ndai mabyin hpe e, anhte matut na ndai hpe yu rai na, dai ni Israela amyu sha ni, shanhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, shanhte a aprat hta, galoi mung n malap ai mabyin a lam hpe e, ndai, Yawshu laika daw kaba 4 hta e tsun da ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Mi ya hti lai mat wa ai ndai Chyum laika na mabyin hpe e, dai ni anhte yu ai shaloi, ndai gaw Israela amyu sha ni shanhte hpe e Karai Kasang, jaw na ngu ai ga sadi lamu ga rai nga ai. Shanhte Hkanan mung kaw e shang wa lu na matu, shanhte Yawdan hka hpe e shanhte rap na lam rai nga ai. Ndai rap ai lam hte seng nna, ndai mabyin kaw e anhte yu ai shaloi, anhte a matu law law ndai kaw e n-gun lu na lam ni, anhte hpe e law law ndai kaw e mabyin ni hta anhte mu la ai, hkam la lu ai. Hpa majaw nga yang, ndai mabyin hpe yu ai shaloi, aga, ndai amyu sha ni wa, ndai, Yawdan hka hpe rap na matu wa, hpa majaw, ndai hpe e dai ram du hkra, tinang a kashu kasha ni hpe du hkra, ndai hpe tsun dan lu na matu re ai, ngu ai lam hpe, ndai ram e Chyum laika hta, Chyum daw hta shanhte ndai hpe e ka da ai lam ni hpe anhte bai rai na, ndai hpe yu ai shaloi, ndai amyu masha ni gaw ndai Yawdan hka hpe e shanhte rap na matu, dai aten hta, hkyen ai aten hta, Yawdan hka gaw grai rai na, hka kaba ai ahkying aten rai nga ai. Rai yang gaw, dai kaw rap yang gaw, teng ai lam langai gaw, yawng gaw tinang a asak sum na, si na matu, grai rai na, grau loi ai, ndai gaw grau law ai ngu ai lam hpe chye lu ai. Dai zawn re ai hka hpe rap na matu, dai ni Israela masha ni, shanhte gara hku rai na, lu rap mat ai ngu ai lam hpe, anhte matut na ndai kaw e yu ai shaloi, shanhte a amyu masha ni gaw dai ni, ndai Yawdan hka hpe rap na matu, shawng nnan, Karai Kasang shanhte hte rau re ai, ngu ai lam hpe kam let, Karai Kasang tsun ai ga hpe shanhte madat mara nna, tatut shanhte galaw ai shaloi, shanhte ndai magam bungli hpe e shanhte lu galaw ai, lu tawt ai lu ai, ga sadi shanhte hpe e jaw na ngu ai Hkanan mung de, shanhte shang kabye lu ai ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Rai yang, dai ni ndai mabyin kaw e anhte yu ai shaloi, ndai ram mi law ai masha ni ndai hka hpe e lu rap na matu, Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe, shi a matsun ga, shi a ga ni hpe e hkrak hkrak rai na, ndai kaw matsun ai lam hpe mu lu ai. Ga shadawn, ndai kaw e, daw kaba, Yawshu laika, daw kaba 3, daw kaji 3 hta, nanhte hta Karai Kasang galaw ai mauhpa magam bungli hpe mu lu na matu, tinang hkum tinang jasan seng na matu, ndai kaw tsun da ai lam hpe mu lu ai. Ndai gaw amyu ting hpe nanhte Karai Kasang galaw na ndai magam bungli kaba hpe mu lu na matu, tinang a myit masin, tinang a hkumhkrang mahkra shawng jasan seng da mu, ngu rai na, Karai Kasang shi a amyu masha ni yawng hpe ndai magam bungli shawng shanhte hpe e galaw na matu, hkrak hkrak rai na matsun ai lam hpe mu lu ai. Bai rai na, ndai, shanhte ndai hku galaw mat wa lu na matu, hkinjawng ni hpe mung, kai, nanhte gaw ga shaka sumpu hpai na re ai. Ga shaka sumpu ndai hpe hpai na ni gaw, gara hku galaw ngu ai lam hpe mung, ndai kaw hkrak hkrak rai na matsun ai lam ni hpe ndai kaw mu lu ai. Bai rai na, dai aten hta e shanhte hpe woi awn ai ningbaw gaw Yawshu rai nga ai hte maren, Yawshu hpe mung Karai Kasang gaw, Yawshu e, nang hkum tsang kyaw, Mawshe lahta hta e Mawshe hte rau ngai nga ai zawn, dai ni ngai nang hte mung rau nga nga na, ngu rai na, Yawshu hpe mung ndai kaw e n-gun jaw ai lam hpe mu lu ai. Dai hpang, Karai Kasang gaw Yawshu hpe, nanhte Yawdan hka kaw e du ai shaloi, hkinjawng ni a lagaw gaw ndai lui taw nga ai hka kaw hkra ai hte, ndai hka gaw kalang ta lui ai ni hkring mat wa na re ngu ai lam hpe mung, shanhte hpe e gara hku byin na ngu ai mabyin kaw na hkawt, ndai hpe e tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Ndai amyu masha ni yawng gaw, Karai Kasang shanhte hpe e tsun ai lam hpe e, ningbaw Yawshu hku rai na tsun ai ga hpe, yawng madat rai na, teng sha rai na, ndai magam bungli hpe e, Karai Kasang gaw shanhte hte rau galaw mat wa ai ngu ai lam hpe mu lu ai. Bai dai hta e shawng nnan nanhte a shawng kaw e, hkinjawng ni gaw ga shaka sumpu hpe hpai na, nanhte a shawng kaw sa na re ai, ngu ai lam gaw, ndai ga shaka sumpu gaw Karai Kasang gaw anhte hte rau re ngu ai lachyum rai nga ai hte maren, dai ni shanhte gaw Karai Kasang gaw dai ni anhte hte rau re ai, ngu ai lam hpe e, dai ni shanhte makam masham Karai Kasang hte rau dai ni anhte ndai magam bungli hpe galaw na, hkawm sa nga ai ngu ai lachyum hpe madun ai lam rai nga ai. Kaja na mung shanhte ndai hkinjawng ni ga shaka sumpu hpe hpai let, ndai Yawdan hka ndai lapran kaw e shanhte hpai na tsap taw ai ahkying aten hta, myu sha ni yawng gaw ndai Yawdan hka hpe shanhte lai rap ai lam hpe shanhte galaw ai. Dai aten hta laklai ai lam langai gaw mi kaw na tsun ai hte maren, lamu ga gaw hkraw ai hte shanhte ndai lam hpe e atsawm rai nna, Hkanan ndai maga de e shanhte lu rap ai, lu shang ai ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Bai dai hpang Karai Kasang gaw Yawshu hpe hpa baw tsun ai i nga yang, gai, nang amyu 12 nga ai hte maren, dai lahkawng hpe nang hpe san da u, ngu ai tsun ai hta e, dai 12 hpe, ya hkinjawng ni tsap taw nga ai shara kaw na nlung 12 hpe sa la rai na, ya dai ni anhte hkring taw nga ai shara kaw dai ni hpe sa la wa shangun u, ngu nna shi hpe shangun ai shaloi, Yawshu gaw mi lata da ai 12 hpe dai ni sa la shangun ai. Dai hpang, ya ndai hkinjawng ni tsap taw nga ai shara kaw mung, ndai kaw mung, galoi mung dai ni anhte matsing na matu masat masa hku rai na, nlung 12 hpe dai kaw bai rai na, jun da u, ngu rai na, shangun ai hte maren, hkinjawng ni tsap ai dai shara kaw mung matut na, dai kaw e jun da ai lam hpe galaw ma ai. Dai hpang Karai Kasang gaw, gai, ndai hkinjawng ni hpe nanhte maga rap wa na matu, lung wa na matu shaga mu, ngu ai shaloi, gai, Yawshu mung shi hpe ndai Karai Kasang shangun ai hte maren, shi hkrak hkrak rai na, shanhte hpe tsun ai, galaw mat wa ai ngu ai lam ni hpe ndai kaw mu lu ai. Dai ni Karai Kasang gaw ndai magam bungli hpe e galaw mat wa ai ahkying aten hta, shi a ndai gara hku galaw na, gara hku ngu ai lam ni hpe hkrak hkrak matsun ai hte maren, dai ni ndai amyu masha ni yawng gaw shanhte madat mara ai, Karai Kasang a ndai galaw shangun ai hte maren hkan galaw ai shaloi, shanhte myu sha ni yawng Hkanan ndai lamu ga kaw e shanhte lu rap ai, lu shang ai ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Dai ni anhte ndai mabyin ndai kaw e yu ai shaloi, Israela myu sha ni gaw e, myit hti lai mat wa ai Chyum laika zawn, ga, anhte a kashu kasha ni e, dai ni anhte myu sha ni, lai wa sai aten hta, Yawdan hka hpe e, dai ni anhte ndai gaw lu rap ai gaw, Karai Kasang anhte hte rau re ai majaw re ai. Anhte, Karai Kasang anhte hte rau rai nga hta n-ga, anhte shi a ga madat ai, shi tsun ai hte maren anhte hkan nang hkan sa ai majaw, dai ni anhte ndai magam bungli kaba hpe anhte galaw lu ai, lu shang ai ngu rai na, shanhte a kashu kasha ni hpe dai ni na ahkying aten du hkra shanhte ndai hpe gwi gwi rai na, shanhte ndai hpe lu tsun ai, sakse lu hkam ai ngu ai lam hpe ndai mabyin hku rai na anhte hkam la lu ai n-gun atsam ni hpe anhte lu la ai lam rai nga ai re. Ndai gaw amyu masha ting yawng gaw kamhpa ai, kamsham ai majaw re ngu ai lam gaw anhte a matu sakse rai nga ai. Rai yang, dai ni anhte ndai mabyin gaw, dai ni anhte hpe mung matut na n-gun jaw nga ai lam rai nga ai. Dai ni anhte yawng gaw n bung ai hku rai na, anhte Hkanan ndai Yawdan hka ngu ai, hka grai kaba ai, ndai gaw rap jang anhte na matu si na grai lu ai, hkrit tsang ra ai shara kaw, dai ni anhte mung maren sha hkrung lam hkawm taw nga ai ni chyu sha rai nga ai. Ga shadawn anhte lai wa sai aten kaw na, ndai ana zingli a majaw, anhte ni shinggan majoi tinang wang lung wang la anhte n pru lu ai, sadi na anhte nga ra ai, masha law law hte dai ni anhte n lu hkrum ai sha, anhte a nawku ai lam, anhte kabu gara ai, anhte kyu hpyi hpawng ni galaw ai lam ni hpe mung anhte grai rai na anhte ndai hpe hkring ra mat ai. Ndai makoi mayang rai jang mung, masha kachyi mi hte sha dai ni anhte galaw ra ai lam ni, bai anhte bu hkawm na matu, dai ni anhte ndai lam ni hpe mung, anhte wang lung wang lang rai na anhte n galaw lu ai, n galaw lu mat ai lam ni, dai ni anhte hkrum hkra ai. Bai dai hta e langai mi bai jat ai gaw, mung masa a majaw, dai ni anhte masha law law tinang mi galaw taw nga ai magam bungli kaw na anhte hkring mat ai ni, bai nkau mi gaw kun dinghku dum nta masha ni hte rau n lu ngap wa ai lam ni, Bai rai na, ya anhte ndai mabyin masa kaw e, anhte a ndai dut lu dut sha ai lam, mi na zawn e, anhte n re ai sha, nkau seng ni jahtam ya hpaw ai, ya tu ndai yoga grai bai byin wa ai rai jang gaw, bai pat mat ai. Bai rai na, anhte dut lu dut sha ai lam hta mung, ndai manu ni mung, anhte mari ra ai gun rai ni yawng mung, grai hpu ai lam ni, dai ni anhte law law ndai ni hpe e hkum hkra ai. Bai hpaji lam hte seng na mung, anhte nkau mi, kashu kasha ni hpe e, shara mi kaw tawn da, ya amyu mi bai byin wa, bai byin wa hte rai na, dai ni anhte yawng mung grai ung ang ai lam ni hpe, anhte hkrum hkra let, dai ni anhte yawng gaw anhte mungdan pyaw wa na matu, dai ni anhte ndai ana zingli kaw hkoi mat wa na ngu ai aten hpe dai ni anhte yawng myit mada let, dai ni anhte hkrung lam hkawm taw nga ai ahkying aten rai nga ai. Rai yang, dai ni anhte ndai zawn e hkrum hkra taw nga ai lam gaw, anhte mungkan ting, bai na anhte Myen mung masha ni nta kun dinghku shagu rai nga ai hta, dai ni anhte hpe e ndai mabyin ni kaw na, nang ngai, anhte kun dinghku dum nta masha ni, gara hku rai na, dai ni anhte ndai hpe hkawm sa taw nga ai kun? Gara hku rai na, anhte ni nlung shadaw ni hpe anhte jun taw nga ai kun, ngu ai gaw, dai ni anhte a matu myit sawn sumru na lam majing rai nga ai re. Ya anhte nkau mi hpe yu ai shaloi, dai ni ndai mabyin a majaw, anhte a matu, Karai Kasang a mungga hpe e law law anhte online hku rai na, na lu ai, madat lu ai, Chyum laika grau rai na hti na matu anhte n-gu, aten lu ai, grau rai na anhte kyu hpyi na matu, manang ni a matu ngu ai, tinang grai rai na, kabu gara na, kabu gara ai hku rai na anhte ndai ya na mabyin kaw rai na, dai ni anhte ndai hpe e lu hkra la ai, hkam la lu ai ngu ai lam ni hpe mung anhte ndai kaw mu lu ai. Bai rai na, mi lai wa sai aten hta gaw, anhte kashu kasha ni kun dinghku hta e hkum hkum ra ra rai na, dai ni anhte nga na matu n lu ai rai timung, ya dai ni ndai mabyin ni a majaw, anhte kun dinghku hta, anhte kashu kasha ni, kanu kawa ni, anhte yawng rau rai na, anhte nga lu ai ahkying aten ni mung anhte law law lu la ai. Bai rai na, ya na ndai mabyin a majaw, anhte law law gaw, manaw manang ni, htingbu htingbyen ni, machyi hkrum ai ni hpe e, anhte gaw n bung ai hku rai na, karum shingtau na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, grai kabu ai law law mung dai ni anhte makau grup yin hta e nga ai lam, sakse hkam ai lam ni hpe anhte ndai gaw hkam la lu ai, na lu ai, mu lu ai. Bai nkau mi bai rai jang gaw, ya na yak hkak ai a majaw, anhte a matu, myit pawt na zawn re ai ni, Myen hku nga jang gaw, ndai hpe e, galoi mung, nyi htwa taw na zawn re ai ni, ndai kaja hku rai na anhte n mu mada lu hkra, dai ni anhte hta e byin hkrum hkra ai lam ni law law mung, dai ni anhte hta hkrum hkra let tawt lai taw nga ai ni mung law law rai nga ai, ngu ai lam ni hpe mung, dai ni anhte tatut hta e ndai hpe mu lu hkam la taw nga ai re. Rai yang, dai ni ndai Israela amyu sha ni gaw shanhte Yawdan hka hpe e lai na matu, ga shaka sumpu ngu ai, Karai Kasang hpe shawng tawn let, Karai Kasang gaw anhte hte rau re ngu ai lam hpe, shanhte ndai hpe e madung tawn rai na, Karai Kasang hte rau ndai Yawdan hka hpe shanhte lai ai shaloi, mi grai hkrit ra ai, asak ndai hpe e sum chye ngu ai lam hpe, shanhte ndai hpe e hkrit na tsang na zawn e rai timung, Karai Kasang ngai hte rau re ngu ai hpe kamsham ai hte, Karai Kasang gaw nanhte ndai hku, ndai hku galaw u ngu, hkrak hkrak shanhte hpe shangun ai hpe galaw ai shaloi, shanhte ndai grai yak hkak ai, hkrit ra tsang ra hpe tawt lai lu ai zawn, dai ni anhte mung, ndai ya malawng anhte kun dinghku kadai rai timung, mi na zawn rai na anhte galaw lu galaw sha ai lam ni, anhte hpa lam hta rai timung, grai rai na, sadi let sha anhte jai ra ai, sadi let sha anhte hkawm sa ra ai, magam bungli ni hpe mung, anhte hpa hpe mung n dut n dang, n rai mat ai sha, galaw sa wa ra ai shaloi, anhte hta e myit chyat ai lam ni, anhte myit shuk ai lam ni, law law pawt na zawn re lam ni mung, law law dai ni anhte hta e hkrum hkra na re. Dai hta e, dai ni anhte hpe e, ndai mabyin hku rai na, anhte hpe myit dum shangun ai lam gaw, dai ni ndai hku byin taw nga ai lapran hta nang ngai, gara hku rai na, anhte asak hkum hkawm sa ai kun? Ga, Israela amyu sha ni zawn rai na, anhte hpe e Karai Kasang dai shaloi woi awn ai majaw, anhte tawt lai lu ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe, Karai Kasang dang di lu ai lam hpe, anhte mu lu ga ai. Sakse ngu ai lam hpe, n-gun mi alu dai ni shanhte gaw sakse lu hkam ai zawn, dai ni anhte mung, anhte kungding hku hta, anhte tsap taw nga, nga taw nga ai shara hta, anhte hpa baw ni hpe e anhte jun na kun ngu ai gaw, anhte hpe e dai ni kalang mi bai myit dum shangun ai, myit dum shangun ai hta n-ga, gara hku anhte ndai hpe e jun na ngu ai lam hpe mung, kalang mi bai anhte hpe e myit na matu ndai mabyin gaw anhte hpe tsun nga ai lam rai nga ai. Dai ni anhte hpe e byin ai lam mahkra hta e Karai Kasang gaw myit shi na amyu masha ni na zawn rai na, dai ni anhte a kungding hku hta, anhte a sakhkrung lam hta Karai Kasang anhte hte rau re ai majaw, anhte hpe n-gun jaw ai majaw, anhte hpe woi awn ai majaw, dai ni anhte shi a ga madat na kamhpa ai a majaw, tawt lai lu ga ai ngu ai lam hpe sha, kamsham ai shi a kashu kasha ni yawng hpe mung Karai Kasang gaw anhte hpe e byin shangun mayu ai, ndai chyeju ni hpe e hkam la let tawt lai shangun mayu ai rai nga ai hte maren, anhte dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe ndai mabyin hku rai na tsun nga ai hte maren, anhte mung ndai Yawdan hka hpe e Israela amyu masha ni gaw, htawng hpang prat e, nanhte a kashu kasha ni gaw, nlung ndai ni gaw hpa re ai i, nga nna kanu kawa hpe san yang, nanhte gaw Israela masha ni Yawdan hka hpe hkarang majing na zawn rap wa ai rai ma ai, ngu nna shanhte hpe hkai dan na rai myit dai, ngu ai hte maren, dai ni anhte mung, anhte hta dai ni gara hku rai na, anhte byin taw nga ai lam ni hpe e, anhte hparan mat wa ai, anhte tsap mat wa ai, galaw mat wa ai, ngu ai lam ni hpe, dai ni Israela amyu sha ni zawn rai na, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hku karum ai majaw, Karai Kasang anhte hte rau re ai majaw, ngu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau rai na shadang shaleng shangun ai, anhte a majaw masha law law hpe e kabu shangun ai, mai kaja lam ni hpe galaw let dai ni anhte tawt lai nna, du na aten hta e, dai shaloi dai aten hta, anhte gara hku rai na galaw lai wa sai, tawt lai wa sai, ngu ai, mai kaja lam ni law law hte e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe, Karai Kasang a dang di lu ai lam hpe asak hkrung let, anhte du na aten na ni hpe matut na, sakse hkam lu hkra anhte matut na, nlung shadaw ni hpe jum mat wa ga, ngu rai na, mungga hpe e ndai ram mi garan chyan let hpung dim ai hku re. Sumsing lamu ntsa e, htani htana agrin grau nga nna, ndai mungkan ga hpe ra n rawng hkra, Karai Kasang Wa anhte hpe hpan da ya ai. Anhte shinggyim masha ni jai lang na, hpun kawa, namlaw namlap kawn hkrawt, tu matu, ru maru, gu ji gu yang mahkra hpe hpan da nna, anhte hpe galoi mung chyeju jaw nna lam woi nga ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Wa a mying sang, hpung shingkang arawng sang, chyeju htani htana agrin grau nga u ga. Karai Kasang Wa e, nang Wa shaning 2021 ning, shata man 11, mangai aten hpe anhte dep hkap wa lu nna, dai ni na chyoi pra ai laban shani, Madu Yesu hkrung rawt wa ai shani, ahkying aten ladaw hpe anhte hkam la lu ai majaw, Wa a chyeju hpe ja ja shakawn ga ai law. Karai Kasang Wa e, nang Wa anhte hpe ra rawng ai lam mahkra, hkum hkum tsup tsup tawn da ya hpe anhte shinggyim masha ni jai lang ga ai. Rai timung, Karai Kasang Wa anhte hpe jaw daw da ai ahkaw ahkang ni, ndai mungkan ga e, nang Wa grau na anhte shinggyim masha ni a tsawra ai majaw, anhte jai lang na nhprang sut rai ni, hpun kawa ni, hka nu hka shi hka gai mahkra hpe jaw da ai, anhte hpe kunhting kaja hku na anhte hpe san da ai, rai timung, anhte shinggyim masha ni mungkan a lawhpa myit marin hte ndai mungkan ga na tsawm htap ai arung arai mahkra hte nhprang sut rai ni hpe majoi pakawn para rai nna jai lang ai majaw, dai ni anhte ni yubak mara grai lu ga ai. Madu e, anhte ra rawng ai yubak mara ni hpe shawng shawng Karai Kasang Wa kaw pyu hpyi yang, hpyi nyem yang, nang Wa teng sha raw kau ya na hpe kamhpa ga ai law. Dai ni anhte a kaji kawa ni moi prat hta grai jam jau nna, Karai Kasang Wa mungga nhtoi nnan hpe lu la ai shani kaw na, dai ni ban hte ban rai nna, anhte kaji kawa ni makam hte anhte hpe dai ni du hkra, anhte hpe woi awn ai majaw chyeju dum ai, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe anhte sha-a ga ai law, Wa Karai Kasang e. Dai ni anhte kaji kawa ni moi prat hta shakut ai zawn, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, dai ni masha amyu ni anhte hpe htum na re ngu ai, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hte n htum ai sha, Karai Kasang Wa anhte hpe karawt shaw ai zawn, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni grai galu kaba sai, mayat maya ai, hpaji hparat kung kyang sai, maigan de dai ni anhte Jinghpaw shara, shinggyim sha ni, Jinghpaw Wunpawng sha ni n du ai shara anhte n nga sai, ndai lam ni mahkra Karai Kasang a chyeju re. Dai ni anhte ni Karai Kasang a chyeju hte kundung hku shagu hta shaman ya ai shi sut shadang sut ni mung, janmau law law hkum nna, dai ni magam gun ai ni law law nga sai, Karai Kasang Wa magam gun ai sha n-ga, ndai munghpawm mung kata gaw e magam bungli galaw ai ni mung law law nga ai, Karai Kasang Wa e ndai ni hpe nang Wa matu nna naw jai lang ya mi. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng KBC, Karai Kasang Wa e magam gun nga ai ni yawng a matu mung anhte myit dum ga ai, kyu hpyi ya ga ai, ginwang, buga shagu hta magam gun nga ai, anhte hpushawng hpupa ni, kanu kawa ni, yawng magam gun ai ni, hkrip hkrip ra ra rai nna, Karai Kasang Wa a mauhpa mungga hte, anhte hpung sha ji npan hpe mung woi lakawn lu mu ga law, ngu nna Wa kaw kyu hpyi ai, anhte Bethela buga hta, dai ni ning rai nna rawt jat galu kaba wa ai, Wa a chyeju re law, Karai Kasang Wa e, anhte hpung woi ni, Reverend ni hta sha n-ga, hpung woi sara sarama ni, grai lu ai hta sha n-ga, buga kaw mung, shingdet shingtau ni law law lu ai, ndai ni mahkra Karai Kasang a chyeju re. Anhte buga hta rawt jat galu kaba wa na hku, Karai Kasang Wa e, ning rai nna, EC, kawngsi, num la, ramma, lawk lit hkam nga na, garan da ai law law, ndai gaw hkrip hkrip ra ra rai nna, ndai lawk lit hkam ni mung, kaji dik ai magam bung hta, kaba dik ai magam bungli hpe gun hpai lu mu ga, ya aten hta, anhte buga hta ma shalat jawng mung hpaw da sai re, ndai kaba pan ni hpe, dai ni ndai gaw sharin ya nga ai sara sarama ni yawng a ntsa mung, nang Wa kaw na chyeju ngwi pyaw lu la nna, ndai ma ni hpe mung grau nna sharin achyin lu na chyeju mung, nang Wa jaw ya mi, ngu nna kyu hpyi ai. Dai ni, Karai Kasang Wa e ndai mungkan hta byin hkrum nga ai, ndai hpaw rum ana zinli kaba, dai ni anhte buga hta mung, anhte kahpu kawa ni, kanu kana ni, ndai yoga ana zinli kaw na n lawt ai ni, Karai Kasang Wa hpang de wundoi ai ni mung law law nga sai. Shanhte wenyi chyawm mung Karai Kasang hte rai na re, Madu e, ngam nga ai kundung hku ni a ntsa e rai ting, dai ni anhte Bethela buga hta e law law hpung htung ni law law nga ai, nu mana rai nna, yak ai hkak ai ndai hpaw rum ana zinli hta mung anhte lawt wa lu u ga, mung sa lam hta mung grau ngwi ai pyaw de anhte nga lu na, pra lu na, galaw lu galaw sha lu na, chyeju mung nang Wa jaw ya mi law. Karai Kasang Wa e, dai ni Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai ngu nawku ai ahkying aten hta, anhte nang Wa hpe tsawra kamsham ai ji npan mahkra hte, dai ni du sa ai hpung sha ni, ma kaji kaw nna hkum gawng li ai ni, ma chyu chyu ai ni, dinggai dingla hpaw mi hpaw mang yawng a ntsa ting, nang Wa kaw na ngwi pyaw chyeju, gan ga ai chyeju lu la ai ni hkrai rai lu u ga, hta sha n-ga, Madu Karai Kasang Wa e, hkum n ngwi n pyaw ai ni, tinang yup raw yup ra hta e, ning rai nna, shinggan de n pru nna, kaleng nga ai ni a ntsa e ting, kundung hku kaw nga nga ai, asak kaba ai ni yawng a ntsa e ting, Wa Karai Kasang e, ndai mangai aten hpe dep lu ai zawn, Madu Yesu shangai wa December shata hta mung dep lu nna, shaning ningnan 2022 ning ngu ai, shaning nnan hte mung dep hkap wa lu na, anhte yawng a ntsa e nang Wa shaman chyeju jaw ya mi. Dai ni anhte ndai mung sa lam mung, Karai Kasang Wa e, dai ni hpyen, ning rai nna, n kaja ai ni woi wan ai, Satan a moi mawn ai ni woi wan ai majaw, dai ni mungchying sha ni grai jam jau ai, hkawm sa ai lam yak ai, galaw lu galaw sha na yak ai, Madu e, ning re kata kaw na, anhte a kanu kawa ni, kashu kasha ni, ja htu ai nga ai, lungseng htu ai nga ai, pat htu nga ai, dai hta n-ga hpun galaw ai ni nga ai, tinang kundung hku hpe mai kaja hku madi shadaw nna, dut lu dut sha ai ni, hkawt sin hkawt soi, nam law nam lap, gat seng kaji kaba dut sha ai ni, Wa Karai Kasang e, tinang a kundung hku hpe bau ai ni yawng hkra, magam bungli hta, tinang a lata hta, amu hta, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu ni hkrai rai lu u ga, yawng a ntsa e nang Wa shaman ya mi. Ya ahkying aten hta kun dinghku nnan de sa wa ai ni rai ting, mayat maya lu mu ga, grau nna Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu ni rai lu mu ga, dai ni ma kaji kaba mahkra mung ngwi pyaw mu ga law, ngu nna kyu hpyi ai hta sha n-ga Karai Kasang Wa e, dai ni mung masa n pyaw ai majaw, ndai machyi ana, hpaw rum ana nga ai majaw mung, dai ni jawng ni mung n nga ai, jawng lung ai lam n nga ai, rai ting, dai ni hpyen dap hku nna hpaw ai hpyen ni, ning rai nna, gumshem ni hpaw da ai jawng ni nga ai, rai ting, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, dai ni dai jawng hpe anhte myit n lawm ga ai. Madu e, anhte kashu kasha ni, dai ni jawng n lung ai ma ni, n dam n wam u ga, hten za wa ai lam de n nga u ga, Karai Kasang Wa e yawng Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, grau nna, mai kaja lam hta galaw lu galaw sha, kanu kawa kaji kawoi matsun ai lam hta hkan nang hkan sa lu ai ma, ramma shayi shang ni rai lu u ga, dai ni anhte buga daw, ramma ni law law nga ai. Madu e, dai ni na ban aprat hta ndai hpaw rum ana zinli a majaw mung, mung masa lam a majaw mung, dai ni nang hpang lusha dut ai ni law law nga wa sai. Ndai hpe shanhte gaw tinang kan bau bungli shatai nna, dai ni ma ni hpe shaden shada ai lam de n nga mu ga, dai ni asuya ni mung ndai hpe alak mi rai nna, n-gun dan nna galaw ai lam n nga ai. Dai re ai majaw, dut lu dut sha ai ni mung, mai kaja ai mungkan ga e Karai Kasang Wa anhte hpe ahkaw ahkang jaw da ai, dut lu dut sha na grai nga ai. Ndai hpe lata nna dut sha lu ai ni hkrai she rai lu mu ga, kan bau lu ai ni she rai lu u ga, nang Wa shaman chyeju jaw ya mi, ngu nna Wa kaw kyu hpyi ai. Karai Kasang Wa e, dai ni chyoi pra ai laban shani re hte aten hte maren, Karai Kasang Wa e, Karai Kasang Wa sung htum ai mungga hpe mung anhte na la na re. Ndai htawn shalai ai anhte tsawra ai hkungga ai, Sarama Ja Awng a ntsa e myit masin n-gup n-gau hka, nang Wa chyeju hpaw ya rit. Grau nna hpung masha ji nban ni, ndai mungga hte dai ni na anhte a ndai mungkan ga e nga yak ai laman, machyi makaw lam, mung masa lam hta grau nna ndai mungga hte sha anhte n-gun atsam dat nna, grau nna woi awn sa wa lu na, sak hkrung lu na, Karai Kasang Wa anhte hpe jaw mi law, ngu nna kyu hpyi ai. Dai ni anhte ndai mungdan, Myen mungdan Wa rai sang ai, n pyaw n ngawn ai, dai ni hpyen gumshem ni grau nna anhte hpe roi rip ai lam nga ai, dip lu dip sha ai lam nga ai, si ai ni law law nga sai, htawng de mung htawng rawng nga ai ni law law nga ai, yawn hkyen hkrum ai ni law law nga ai, Karai Kasang Wa e, ndai ni mahkra myit sim myit sa ai hte Karai Kasang kaw hpyi ai akyu hpyi ga hpe mung, nang Wa na la ya mi, madat la ya mi, hkap la ya mi, ngu nna Wa kaw kyu hpyi ai. Hpyen yan ni ya aten du hkra, Wa rai sang ai, shaning law law nga nna, dai ni kawsi hpang gara hkrum ai ni law law nga ai, rai timung, Karai Kasang gaw mai kaja lam hku nna maga mi hku maga mi hku hpung hpawng ni karum ai hpe grau nna hkam la lu ai chyeju dum ai. Matut nna dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni e grau nna makawp n-ga nga ai, KIA ni grau nna shanglawt ni rai tim, grau nna n-gun dat mu ga, myit n daw n hten ai shaning law law na sai re ai majaw, grau nna Karai Kasang Wa gaw machyu nna, shawng lam de Madu Yesu e tawn da nna, ndai Myen gumshem ni hpe manga kau lu hkra, awng dawm ai ahkaw ahkang lu hkra, shakut lu mu ga, shawng lam de nga ni yawng mung hkam ja mu ga, ngwi pyaw mu ga, dai ni Wa rai sang e, tawlan yen nnan rai nga ai ndai VDF ni a ntsa rai tim, grau nna Karai Kasang Wa shanhte hpe hpung shingkang kup hkru ya mi, grau nna anhte mung chying sha ni hpe grau nna mai kaja ai lam hte makawp maga lu ai ni she rai lu ga, akyu hpyi ai. Dai ni ndai Myen mungdan grau nna ngwi pyaw ai, mai kaja ai, simsa ai, Hpre mungdan hte byin tai wa lu hka, grau nna ninghtawng ningla ai ni mung, grau nna mai kaja ai, mung chying sha mi rap rap ra ra ren, tsawra lanawn lakawn lu ai ni she woi awn lu mu ga, dai ni Myen gumshem ni shanhte hpe dawm jahkring ai lam amyu myu nga ai, rai timung, shanhte n dat ai sha naw nga nga ai, rai timung, ni mi na aten hta shanhte tingnyang kaw na yu nna, mung chying sha ni hpe tsawra ai masha wa up hkang lu na ahkaw ahkang chyeju she nang Wa jaw ya rit law, ngu na, dai ni Karai Kasang Wa kaw akyu hpyi lam, Wa rai sang e, anhte ra ai hku sha anhte hpyi ga ai, Karai Kasang Wa hkap la shaman chyeju jaw ya mi, dai ni du sa ai ni yawng hpung masha ji nban a ntsa ting, nang Wa kaw na ngwi pyaw chyeju lu la u ga law, ngu na, anhte hpe galoi mung n kau da let, tsawra nna, lanawn lakawn na shaman chyeju a jaw ya nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying hta akyu ara hpyi ga ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu rem wa kaba hte anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, tutnawng makawp ninggang tai let, bawsin lam woi shaman chyeju jaw ya nsim ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, lani Karai Kasang a man e sit shang, nawku daw jau a hpung masha ji man mahkra ntsa e mung, anhte Bethela buga hpung masha ji man yawng hte a ntsa e mung, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga mi ga law.